Nĩ kanau, kanau, ũnengane syĩndũ. Ũlũsale wĩsĩ ya Mũsyoki. Nũinengana syĩndũ na ndũandĩkĩte ndũrekodi vandũ. Makoani na mambĩĩisye ũka. Kanau we. Wĩva? Kanau nakwĩie ata? Syĩndũ mwanengana syĩndũ ndukanĩ ya Mũsyoki. Ũkaandĩka vandũ. Na simũ namũwĩa sya kamela. Etha ĩ customer wa ngova mũkamũlĩkya visa ũkethĩa twĩna mindo, evidence. Kwa memory. Na ũneekanisye ata kanau? Yu mbesa nĩ isu nĩsyaie Mũsyoki nũkũkũlya. Ndwĩna vandũ wonanĩtye, ndwaandĩka, ndwamũlĩkya customer ũsu visa. Ũ customer akũlw'a nũkũlea. Kana ũmwenda twĩkale maisha meva kwani? Namũtavya au. Namũtavya kwĩka ata? Ũyu, mbesa isu wĩva umĩtye va kanau? Mbesa isu wĩva umĩtye va? Kau nĩmũtumaa nĩw'a woo. Au. Nakũlya kyaũ? Kote ũnĩkyanganya mũno kanau. You are mixing me. You are contributing me. Mwĩnĩkyanga vyũ. Aiye, simũ sya kamela, ndwĩ na simũ ya kamela? Ndwĩ nayo? Yose nde nayo. Etha customer ĩwoka, nĩyo nyie nĩ supervisor, nĩnĩendaa ũisya masamba ma Mũsyoki. Ti kĩla saa ngethaa kwĩ kana mũthũkũme nesa. Nathi ũisya masamba ma Mũsyoki, nenyu mũi record. Etha customer nĩwoka vu ayĩwa kĩndũ. Etha au. Etha ĩ mũkamũkũna visa, mũka save kwa memory. Simũ na mwĩ nasyo koitesa usũa. Nĩ sawa we, aka nambe, eka ngoo syambe ũlika, nĩw'ĩte woo wingĩ mũthũku mũno. Mũndũ, andũ aa ona, kasimũ ona kaĩsa kwa nĩ woo. Andũ ndimakindĩlĩĩla, ĩkai ũ, ĩkai ũ, mũndũ isyo. Ameza itavoya. Wĩa wakwa wanangĩka. Nĩw'aa woo. Komwathasya ngitĩ.